Tini oro o chwng salaikha je TSF ni sakao brutal torture, traffic police rokni issue o TSF rok khwna Tripura bandh dakokmani no chwng Tripura Mothani ongwi obono chwng support khlaikha. Tai oro o chini rank and file je Mothani songothon tongnai, borokno ang president wngwi koyo, peaceful way o sob jagano chwng aboni chini moral support ebong kaham khlai bono implement wngthung. Obono koywi tini ang obo awaima khlaio. Thank you.